Ars par Philip Cooper sur la poussette preis avent etre hag a gaver en Nord-America drestol. Loen et ouest a gampartint. Gwez da nij a lizel e c'hoazhou evit tapout la poussette bihan dre souez. Contrôle de la poussette présal in didrouz a digenvez. Abaouer blo a vecho min naoc'handek a treugen in krog da ober oannez e ker e pad prantadou ber evit ten na o ma deus fonusted ar prezioù. Evel ar Filiped hag an turzunellet a zo de sachet gant ar boued hag avon e leiz eno. Un dra souezus a oa bet gwelet e ker West Orange e stad New Jersey e gwan daouvil unan varnugen daouvil daou varnugen. A vecho e tifoupe ur sparfel yaouan divar ur vezen da c'houlz resis ma oa bodet a c'heri dirag ur gouloù ruz. Nij a lare izel, kuzet a dare a c'heri chomet a sao evit tostaat ouzh ur strollad Filipet a turzunellet hag a veze o tebri e kichet un ti. Men ne chasse e ket force pegoulz, pa veze un tremener o pouezañ war a bouton bale e pa de peller ar gouloù ruz. Da neuze e veze klevet ur son hag a roet ar c'houzout e c'hellet treuzi ar ru. Ar son-se a oa ur signal evit ar sparfel. Evitan e talveze ur gouloù hir muioc'h a giri. Hag an muioc'h a giri e c'helle chom kuz gwelloc'h evit mont war e breizou e bezañ gwelet. Neuze ne veze gwelet ar sparfel nemet pa veze un hir a stankadenn goude ar signal son evit an dud war droat. Souezhet e oa bet ar skantourien o welout e doa savet ur sparfel ur strategiez divar el fennoù ken diseñvel, al lec'h, ar c'hiri hag ar son.